Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 40. Yorsaev yufma-euq dawqtsuif yurdov naeq-euq. Garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar-aq, Irjirtuv-euq sanqpaq-anr aqgaf dzaruir ciqha-eu ghaq hawr-eu, sanqpaq-anr kaqmur janrnaeq-eu ghaq, yawqha-euq sanqpaq, Irjirtuv-euq sanqpaq-anr mrbanq-euq mae. Khoermirnae, Paqlawr aqyawf-euq sanr mr-eu nyiq ghaq, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq hawr-eu, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq-anr nuima paer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf-anr khawf, lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr ghaq-euq nymr-anr jav-eu Yorsaev-anr nyaef ur taq-euq kuv, aqyawf tiqgar kalanr taq-euq mae. Khoernar, lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr nae Yorsaev-anr khaer-awr, aqyawfnyaf-anr bi hawsav-euq mae. Aqyawfnyaf-aq, tiqkhaeq bi kalanr taq-euq mae. Tiqmir keuvlar ngae, kuv-anr bi nyaef ur taq-euq Irjirtuv-euq sanqpaq-anr aqgaf dzaruir ciqha-eu ghaq hawr-eu, kaqmur janrnaeq-eu ghaq, nyiq ghaq luf dawqtsuif maqdur ler-eu yufma, tiq ghaq tiqjeq-aer mav-euq mae. Uqshawq paw Yorsaev aqyawfnyaf jawr-eu gar oe ngae, aqyawfnyaf ghawqshaq-aer ghaeluf-eu gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, Yorsaev aqyawf naeq-aer aqyawf-euq yawsanr ghaq-euq nymr-anr bi kalanr taq-euq Paqlawr-euq sanr mr-eu khoer nyiq ghaq-anr narhaq-eu, Aqjeq mirnae iqnan nawnyaf-euq myavpyawq ghawqshaq-aer ghaeluf-eu le? Aqyawfnyaf Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nganyaf nyiq ghaq luf yufma mav-euq ma. Aerkhawf, heugar jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq yufma-euq dawqtsuif maq yurdov naeqlaf nya-a. Yorsaev aqyawfnyaf-anr aer-eu, Yufma-euq dawqtsuif yurdov-eu-aq, Miqyaer-anr of-eu maqngeur-a lor. Ngaq-anr dzawrnaeq laf-awq. Khoerngae, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq, aqyawf-euq yufma Yorsaev-anr dzawrnaeq-eu lafkhoer aer-eu, Hawsher-eq, ngar yufma mav-euq lafkhoer, ngaq-euq maeqshi aqgaf cirni bawduv tiqduv daef-eu mae. Aqgaf cirni nima-anr cirni nizaq smq ni tsof-eu mae. Cirni khoerdeuq-anr bawnmq nmq lar-awr, arcuq cuq lar-euq naeq-aer, aryaer yaer lar-euq uqtaf, arpur purle-awr, arsiq awq lar-euq mae. Khoerngae, ngaq-euq aqlaf-euq lafkhoer Paqlawr-euq khmqmaq tuvtaeq luf-eu ma. Ngar aqgaf arsiq khoerdeuq pyav-awr, Paqlawr-euq khmqmaq-euq lafkhoer dzaruir nyaef anr-awr, Paqlawr-euq aqlaf-anr khmqmaq ciqmir naeq ler-euq laer maqmawr-euq ma. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq nae yufma maqmawr-euq dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Cirni smq ni khoer-aq, arnan smq nan-anr aermawf-eu mae. Smq nan-euq lafkhoer, Paqlawr nawq-anr pyaeqdov-awr, nawq-euq gar mrjeq-anr parbi mrkhof naeqlaf taef-a. Dzeurlaf ngae, aqgaf dzaruir ciqha-eu ghaq geuf-euq lof-aer, nawr Paqlawr-euq khmqmaq, aqyawf-euq aqlaf-anr parya ciqmir naeq taef-a. Aerkhawf, nawr yawmuiq-aer yadaef yajawr ngae, ngaq-anr noeqkeuv-awr ghawqshaq gaqnaeq laf de. Nawr Paqlawr-anr ngaq-euq garkawv tiqpov dzawrnaeq-awr, ngaq-anr heu nymr-anr nae sheuqdov naeqlaf de. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqcawq ngaq-anr Heqbyaer tsawrhaq-euq mirkhanq-anr nae aqdir sheuqkhoeq dovlef-euq mae. Ngar heugar jawrluf ngae khawf, duqkhanq-euq lafkhoer bidawv paq-aer mrlaeq taq-euq tiqjeq-iq maqjav. Khoerngae, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq, yufma mav-euq dawqtsuif yawmuiq-aer yurdov naeq-eu gar yamawr-awr, aqyawf Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar khawf yufma heulof-aer mav-euq ma. Ngaq-euq uqduq-euq khoertav kaqmur yawpyur dawv-anr taq-euq khavsar smq sar boeqluf-eu ma. Khoertav tavsaq jav-eu khavsar khoersar-euq lafkhoer, Paqlawr dzaq-eu gharduq bajaf-euq kaqmur ghawqmya jeq dawv-anr taq-euq mae. Khoerngae, arjir deuq ngaq-euq uqduq-euq khoertav boeqluf-eu khavsar-anr anr-eu kaqmur khoerdeuq tov dzaq le-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aerkhof naeq-eu lafkhoer aer-eu, Nawq nae yufma mav-euq dawqtsuif-aq heulof-aer mae. Khavsar khoer smq sar-aq, arnan smq nan-anr aermawf-eu mae. Smq nan-euq lafkhoer, Paqlawr nawq-anr nae nawq-euq uqduq tov tsaev-awr, nawq-euq mawrdo arbawr tiq bawr-euq khoertav paf gheu taq taef-a. Khoerngae, arjir deuq oe-awr, nawq-euq shaqjir-anr tov dzaq le taef-a. Khoernar-aq, smq nan byanlar ngae, Paqlawr daefle-euq arnan-anr noeqkeuv yawbui keuvlar-euq mirnae, aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr yawbui bui naeq-euq mae. Khoerngae, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq hawr-eu, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq-anr pyaeqdov-awr, aqyawf-euq kuirlaf deuq-euq maeqshi bisheuq laf-euq mae. Khoernar-aq, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq-aq, aqyawf Paqlawr-euq aqlaf-anr khmqmaq ciqmir naeqni, aqgaf dzaruir ciqha-eu gar parbi mr khof-euq mae. Aerkhawf, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq-anr-aq, bi paf gheu saef-euq mae. Yawqjeq navluf, Yorsaev nae aqyawfnyaf-anr dawqtsuif yurdov naeq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq-aq, Yorsaev-anr maqpar noeqkeuv-aer, aqyawf-anr ngaer-euq mae.